Ati, sasabar ka ki. Bayot ka bes aya ka di kapangaroma. O adn a kiyasabap a katitiyoba rktano na sabap rka. Oriyan iyan a pkhagiraw ka, oto na manga doy sabap a katitiyoba tano. Isa ka dn a kasasabapan. O tito ka mama na panik ka sa walay. Anok sa maka. Apiya da pirak ka. Ay, ino ka tali kembo. Khapakay a kiso ka tali ko. Khapakay so kaotang. Ati o pkaotang ka giyangkoto a marga si Babo a Siti. Khapakay. Pphakasingan akn skano ka an tanto-tanto di pkhaserious. Ogaid na bnar. O adn a pd a kasasabapan sa katitiyoba rktano na giyangkoto a live dn so manga kadosaan a di manggalbk o pitnggisaan. Ba aya kataw iniyoron na miyakaitoito anan a dosa a giyangkanan a BFGF. Ba aya kataw iniyoron na maito a dosa. Antonaa i miyaaloy sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? So katotoka sangkanan a olo ngka, totok na totok a giyangkanan a olo ngka, na tomo oto a di so kakaptan ka so babay a kna ba ngka mahram. Kala iyan a dosa. Na o karaw ngka a kaptan ka so kna ba ngka mahram, kagiya pagidaan ka, na samanoto na miyaraw ngka a katotoka sangkanan a olo ngka. Katotok na totok angkanan a olo ngka. Katiger ka, kasabar ka. Giyoto so matago mbo ka kapti a kna ba ngka mahram. Aya pn a riyo ba ngka kino a gigidaan. Aya pn a riyo ba aya pmbtowan on na mahal. La hawla wala quwwata illa billah. Katakatawan akn a miyadkdk la miyasogad sii. Kadaklan saya na kalombayan, kangodaan. Tatawbat kano ko Allah. Ustad, antonaa i okit a kapakaptawbat ami? Miyakadakdakl a pakaoma rakn a message, igira pimbandingan akn aya. Antonaa i okit a kapakaptawbat ami? Mahal namin ang isa't isa. Mahal niyo ang isa't isa kung saan magiging dahilan na ang hantungan niyo ay impyerno. Opama na kna ba ngka karoma na mahal. Astaghfirullah. Antonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala? "Wa ja'ala bainakuma al-mawaddata war-rahmah." Sii ko oriyan o kapakatapi o dowa kataw na go bo kaadn a giyangkoto a true love. O ba sii ko da ngka pn mapangaroma a giyangkaya babay, ka di ka pnoksam, na tig ka a ngiyaw, kna ba giyanan true love. Giyanan pn a magagdam iyo skano a manga babay, kna ba anan true love. Paltik anan a pagmamahal. Ino i aya pure a pagmamahal na isa iniyo na giyangkaya miyamakabangon sa walay. Aya pure a pagmamahal na giyangkoto a kasabay mo siyang gigising. Kasabay mo siyang kakain. Kasabay mo siyang magsasala. Giyoto i true love. O ba giyangkaya saya bo sa text, tawag. Na miyakakangka dn. Subhanallah. Na imanto na live. Imanto na marayag. O miyaona a masa na adn a miyailay akn sa golf. Dowa kataw. Rasan sa golf, ha? Dowa kataw. Inobay akn siran. Tig akn a karomai kano. Ana di siran pakasmbag. Tig akn a o di kano karomai na pagawat kano. A ba siran lomiyalakaw, miyalagoy siran. Aya katawi anan on dn a ba ko polis. Subhanallah. Isa ini a miyakarayarayag a kadosaan. A taman imanto na lagid pn o adn a manga loks a kiyalayaman iran. Na'udhubillah. Ustad, okay lang bang makipagrelasyon? Alam ng mga magulang ko. Allahu Akbar. Anong klase kang magulang? Antonaa ka klasi a parents, antonaa ka klasi a loks a iniyog ka ki wata ka a adn a gigidan iyan. Piyanayan-sayan tano na giyangkai a manga Kristiyan. Giyangkai a pngailay tano sa giyangkai a manga TV. Subhanallah, anda miyatago so maratabat ka ko babay ngka, anda miyatago so maratabat ka ko warisan ka. O skano aki a manga mama, na ikagowad iyo o ba pamagidana so manga babay niyo, so pagari niyo. Na ska maoto mambo a so manga pagidaan iyo na adn a manga laki ran a ikakagowad iran o ba niyo di pamagidaan. Na o garo ngka a mbalto rka, ka komasoy rka giyangkanan a galbk ka. Sige. Galbk ka nga. Ka o di ko miyasoy ki babay ngka na saya kasoy ki ina aka. Na'udhubillah. Kama tadinu tudan. Sa dn sa nggalbk ngka na mapnggalbk rka. Nastaghfirullah wa natubu ilayh. O di tano aya tawbata. Pd anan a manga rayag a kadosaan sa giyangkaya manga kangodaan.